Indiba mamung gisikni gita, bebe ra·ani gita, dal·ruruaniko nikna gita man·ja. Uni giminsa ia somoio program committee-rangba chanchirikate nimina iako donsoaha. Kristian dal·ruruanira an·chingni Kristian bebe ra·rutani gimin ong·ja. Mondoliko dilahani gimin ong·ja. Bipekko dilahani gimin ong·ja. Kristian dal·ruruade Sastro poraiani gimin ong·ja. Skigipa, namnamgipa skigiparangni skianiko knatimani gimin ong·ja. Bang·a manderang dal·rurugen, iako dakode dal·rurugen ine chanchia. Namnamgipa magazine-rangko porai dal·rurugen ine chanchia. Gilja re·rongeming dal·rurugen ine chanchia. Bakchikni bakrangko on·ahaode dal·rurugen ine chanchia. Iako aganengon dakna nangja ine aganchaenga. Indiba Sastro badine agana. Gisikni gita dal·ruruanio, indinisa aganane. 1 Pitor odhai 2 pod 2-o. Na·simang jokaona uchi dal·ruruna amna gita achi gital bi·sa gita bringgija gisikni sokna ka·pakbo. Nibada. An·ching iano nikna gita man·gen. Dal·rurunade skanggipa achi chengna nanga. Gitalgipa, achi gital ong·na nangengana. Iasa gisikni sokna ka·pakgen. Achi gitala ine aganengon an·chingde pilakan saoba budi ong·jok, saoba buchim ong·tokengjok. Mo, Kristian ong·aimina. Mondoliko bipekko dilemina dal·batokengjok. Buchim atokengjok, buda tokengjok. Ia somoioba an·chingni biteko nikkujaengana. Ne, Isolni miksonganide. Uni gimin an·chingni dal·ako nangrikengana. Ephesus odhai 4-ni pod 11-ni 13-ona niode nikgen. Isolni an·chingko sengsoaniko. Isolko, Isol an·chingni dal·ruruako nikna sikenga. An·chingko sengsoenga. Maini giminna? Maini gimin? Isolara an·chingni gisikni dal·ruruako nikna sike senge dongenga. Chu·sokatna, Kristoni kamko dangdike on·na ine aganenga. Ephesus odhai 4 pod 11, 13-onio niode nikgen. Isolni je jeko dakna sikengachim, uako an·chingni jakchi chu·sokatna nangengana. Aro dangdike on·ani kamrangko an·chingko ka·atna sikengana. Dingtang dingtang kamrangko ka·atna sikengana. Uni giminsa an·chingni dal·a chu·sokakona sal briaona ine agana, mande briaona, tuani gapaona ine mingna agana. An·chingko gapako, gisiko gapako nangengana. An·chingni gisikni gita gapanirangko nangenga. Anga mija an·chingni camp-rango iakon aganengachim. An·chingni bebe ra·anio gisikni gita achi gital ong·jani gimin ia namgipa biterangko nangna man·jaenga. Nion, saksa skigipa indake agana. Achi tai ia dal·rurunade skanggipa an·ching Jisu Kristoko uichengna nanggenna. Jisu Kristoko uichengna nanggen. Isolni ka·saaniko, jokataniko ma·sichenggipa ong·na nanggenna. Ong·jaode na·a Jisuko an·tang jokatgipa Gitel ine ra·chakna man·jaona ne. Iakon aganenga. Skanggipa Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa Gitel inemina ra·chakchengna gita man·na nanggen. Iako ra·chakkuja ong·ode, Jisu Kristoko bebe ra·kuja ong·ode, an·chingde ian bai bai ong·aigenna. Kristian ong·e dongaigenna. Kristian ong·oba Kristian ong·jawaha. Kris ingipako den·e galgnok. Ian ong·aignok. KRIST inggipa, Christ inggipako. Kristianko, Kristoko ja·rikgipako Kristian ine agana. Jensalo ia Christ inggipako den·e galata, ia dogrikgipade IAN inggipa ian. Kristo gri an·ching nokdangko rikode, mondoliko rikode, ian bye bye. Bilsi 2000ni an·ching mondoliko rikbaenga, ian. Kristo gri an·chingni nokdangko rikani, Kristo gri an·chingni bebe ra·ani, Kristo gri an·ching dedrangko ba·ani. Ini Kristoko skanggipa ma·sichengna nanga, Kristoko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chakchengna nanga inemna aganenga. Unosa achi gital bi·sa gita Gisikni sokna an·ching ka·paken. Mitamrang, ia dal·roroani gimin Isolni kattarangko poraie, Bible study, meditate ka·e, an·tangtangko dal·roroenga ine chanchia. Gilja re·rongani gimin anga dal·rorobaengjok ine chanchia. Skanggipa an·ching Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chakchengna nanggen, ma·sichengna gita nanggen. Gisik Rongtalgipachi gapatako man·chenggipa ong·na nanggen. Unosa na·a Gisikni cha·anina okkrigen, ka·oksigen. Ua Gisikni cha·aniara Isolni katta ong·a. Anga Sastroko poraide poraijok, indiba aganatainajok. Dal·rorona gita cholrangko anga aganatgen ne. Kristian dal·rorona gita an·ching skanggipa cha·aniko nanga. Cha·ani. Ua cha·aniara mai? Isolni katta. Jisu Kristo changsao Samaria me·chikko grongani somoio uni sninggiparang una jajaha. Ia nang·na Gitel nang·na cha·aniko ra·bajok ine aganengachim. Indiba cha·na ango cha·ani gnang ine una Jisu agana. Sakoba ina ra·bae on·ama ine sing·a. Indiba Jisu ia pilak chanchianiko ma·siming agana. Isolni skako namnikako, Apani namnikako, skako namnikako dakan, ian angni cha·ani ine aganchakaniko an·ching nikna man·gen. Isolni kattako chu·sokatan uni cha·ani ong·ana. Uni somoio an·ching dal·rorona gita Isolni kattako cha·na nanga. Gnigipaara rang·sitna nanga. Ia rang·sitanigipara maia tangani, mo. Tangna gita an·ching rang·sitna nanga. An·ching git number 229 badeni agana. Bi·jaode salsalande gisikrangba tangja. Uni gimin ia somoio aganenga rang·sitna nangana an·ching tangengon. Kristoo bebe ra·e tangge tangengon an·ching rang·sitaniko nangenga. Uni bi·aniko an·ching nangenga. Badita sak ia bi·aniko, chotchanggija bi·anirangko dakenga. Iako anga sing·atna gita namnika. Mitamrang badita nokdangrang home prayer chapel-rangko dakdilenga. Iarangko sing·atna gita namnikenga. Mitamrang antamo prayer meeting-ko daka, pringode dakja. Mitelpilani giljakode ka·ja. Atamo bi·enga. Isolni ka·saaniko jokataniko man·a tomtome tusina, pringode mitelpilani dongja. Isolara indaken Israelrangna duk ong·a. Anga na·songko dut aro bijap dakgipa a·songona dilbajok. Na·simang mande sa·jokode, rike dongjokode, bagan bari dongjokode, jila ka dongjokode, angko olakkijanajokon, angko bi·janajokon ineming Israelrangna kenchakana. An·chingba badita janggi tanganirang tangdoa. Isolkode gualangskaha, olakkina sikanirangba kumi roroanga, Sastro poraina sikanirangba kumi roroanga, bi·na sikanirangba kumi roroanga. Saksa mande aringgana kene Isolo bi·ana, chi ga·batna. O Isol, na·a angko ia aringgaoniko jokatbo, inemna. Isolo bi·e, brao, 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 batang, jokatjok, batang. Chi ga·batangmanita aringgako sa on·tatjokna. Dake nibo da·ode inemna. Lagaona sokangmanide. Ia an·chingni Isolo bi·aniba indaken. Atamo signioniko naljokatna an·ching kene Isolo bi·a. Pringo sal naljokode nang·ko angko mikkang nikrikode ka·dongaijok. Bi·na nangrikjajok. Chakatarion, charingetajok, mo. Mitamrangko indake togiaro, Kristian dal·rorogiparangko Saitanni guliko na·song nikakonba. Mijal soba skipa gane Saitanni guli. Saitanni gulide miknenga, kaura de·a, gibara gutatatenga ine jesa. Nina sikja, gibara. Mamung jan gibachi gutatatenga mo. Isolko gisik ra·jokode mingknajokode ong·aiaba inemna. Isolo bi·gija cha·baringaia, miba cha·aia. Ikon ong·nikaia. Gisik ra·jok, ia bijaoba nimna. Basakobade, anga an·tangba basakoba gual gual. Ai, Isolni de bi·aba knachakairim tusiariba bi·a dakpro. Knana man·ja. Man·ja, man·ja, na amja man·ja, tusiba bi·bo. Songna man·ode, chakatan man·engkode mo. Aratgipa ia budi, Saitanni budide. Tusiariba bi·bo, Isolni jeba knachakaire, nang·ko tol·gipa donga. Nang·kode dal·roroaniko champenggipa seade. Asongba bi·na man·ana, gariba bi·na man·ana, nimna agania. Bibin obostani kri gariba bi·a, songre songpatoba, buringoba bi·a, ba anti bajaloba bi·a. Indiba Isolde gisik nange bi·ako nangana gangrang, tusi gangrange, mitamde aratming aratming bi·gipaba donga aro. Anggita dakgipaba dongenga ba donga, angaba dak bi·a basakoba. Inde dak dakjajok. Ne, ia bi·an important ong·a, an·chingni janggi tanganio ne. Iko ia bi·ani dongjakon an·chingde gisik siana ne. Jensalo bi·ani dongjaha an·chingni gisikrang sianga. Mamingkoba dakna man·jawa, maming janggi tangani improve ong·jawaha, nang·ni nokdango silrorani dongjawaha, nang·ni janggi tangani bina silrorona man·jawaha. Isolo bi·e dakani mandede mikkangde gisima. Donmina man·jawa. Maiba dake dingtanga, Isolo bi·rongjaode. Mikkangrangan tange dongja. Anga saldinggipa chakchikone. Anga gittamgipao gisikrangko name dake nina nangana. Self-examine ingipa mo. An·chingni gisikrangko name dake nina nanga. An·chingko tol·pinapgipa dongana. Nang·ni angni bebe ra·aniko gisiko Jisu Kristoko bebe ra·e, Isolko olakkie janggi tanganio an·chingko gisikrang tol·pinapgiparang dongana. Ian ibako na·a dake maikoba dakmana ong·ode, na·a iako nipile, nikpile, pap ku·rachakna nangena, confession ingipa donga. Pap ku·rachakaniko dakna nanggena. Gisikrangko an·tangtangni janggi tanganiko nipile mona, gisik pil·na nanggena. Nikode, brigipao, nokdango, mondolio nangrimani dongna nanggena. Fellowship, jekon fellowship ine agana, bakrimani. An·ching Kristian beberangko bang·an Saitanrang togienga. Maina jang nangaming na·a angko gualjaenga, mo, Isolko gualjaenga. Na·a on·aniko on·engakonba. Nang·ni dedrangkode na·a watatengakonba giljachi. Ong·aia bia. Iaba tol·engasa ne. Budi dakengasa nang·kode. Na·a ian joko ong·aigenba. Gilja dedrangko watateming, dan-cholarangko, on·arangko on·eming watatenga. An·tang sokangjaoba, dedrangkode, jikrangkode watatenga. Iaba tol·pinapengasa. Saoba, anga Isolna ka·saa nimina. Isolna anga on·na nangako on·enga, dakna nangako dakenga. Isolko angaba gualja nimina. Ringoba cha·oba, jeko dakoba anga gualja nimina. Giljao sobao olakkianio beberangparang baksa bakrimna man·jaode, uan tol·gipasana, Isolna anga ka·saa nongoba. Maina nikenggipa jong-adarang baksa nangrimna, ku·mongna man·jaode, olakkirimna man·jaode, ua tol·gipasana. Bongagipa, olakkina ranta ka·na nanga. Worship service. Ia worship service-o namen raka. Ia olakkianiko bak ra·na bang·an ning·a. Salgimin kam ka·a re·jokode neng·jokna. Mi cha·majokode tusiatajok. Bachiba songreange balbajokode neng·jok. Simsimbajokode, aujokode, miksijokode neng·jok nimina. Anga an·tangkoba indake togibea. Iade nang·ko angko bebe ra·aniko ja·kongkigipa saksa dongachimro. Na·an baditana namako dakna ska, namgijaba nang·ko ja·chapa. Iaраngsachimro. An·chingde Saitanni budi dakanirangko an·chingara mikchapjaenga. Olakkina ranta ka·bo, ia mingsa. An·chingde dal·gipa tom·bimonganirangona re·angnangode, mongsongbate me·chikrang. Gana china dongpaja, juta gana dongpaja, kracha nina. Iano pa·sikemina re·angja. Isolde nang·ni ganding chindingko nijachim, gisikkosa nia. Uni Isolde nang·ni gisik nange olakkianikosa nangengachim. Uni gimin chu·ongnikan baksa ine aganenga. Jeko na·a Isol ganpaenga chinpaenga, iako uni chu·ongnike Isolko rasong on·aniko Isol nang· nikengachim. An·chingkode gana chinasiba dongjana dakjana gisik olakkianiko salrika. Iaba an·chingni bebe ra·aniko ja·kongkiengasane.